Y flwyddyn ydy 50 cyn Crist ac mae gael gyfan wedi syrthio i drefn Rhufain. Gael gyfan, meddwch chi? Ddim o gwbl. Mae un pentre bychan llawn galiaid eon yn dal i wrth sefyll grym y concwerwr. Ydw, dwi y myd Asterix, y galiad, yr arwr a'i anturiaethau li ac yn cael cwmni'r gŵr sy wedi rhoi geiriau Cymraeg yng ngenna'r cymeriadau yma, Alun Ceri Jones. Croeso cynnes iawn. Diolch yn fawr ni, ia. Yr Asterix yma, wel o Ffrainc yma, mae'r comics gwreiddiol yma yn dod. Beth ydy'r hanes yna? Fe ddath Asterix mas yn Ffrainc yn wreiddiol mewn cilchgrawn wythnosol nôl ddiwedd y 50au. Ac yna fe gethon nhw i gyhoeddi mewn llyfrau, llawn lliw, albums, maen nhw'n galw nhw'n Ffrainc. Ddechreuodd rheina tua 1961 gyda Asterix y Galiad, fersiwn Ffrangeg Asterix y Galiad. Ac yn ddiweddar iawn, maen nhw wedi cyhoeddi yr un ddiweddara, sef Asterix a Memrwn Cesar. Yn Ffrangeg, dyn ni ddim wedi cyhoeddi hwnna'n Gymraeg eto. Mae yna resymau pam na allwn ni wneud hynny, oherwydd dim o'r gyfres gyfan gyda ni i dynnu nôl arni. Felly yn Ffrainc, mae'r peth wedi rhedeg yn ddidor, felly? Mae'n wedi rhedeg yn ddidor fwy na hef. Fe nath yr awdur gosyni farw yn 1977. Ac yna fe nath yr arlunydd Uderzo drial parhau ar gyfres yn sgwennu'r straeon ei hunan. Ond oedd y teitlau hynny ddim o'r llwyddiannus y rhai blaenorol. Felly fe fuon na ryw agendor yn y broses gyhoeddi tan tua tair blynedd yn ôl pan gyhoeddwyd Asterix a Gwir y Gogledd oedd y fersiwn Gymraeg, Asterix y Le Pict, lle oedd Asterix yn teithio i'r Alban i gwrdd â'r Pictiad i ymweliad cyntaf erioed ac Gwlad Geltaidd tu fas i Wlad Gael fel mae'n digwydd bod. Ac awdur ac arlunydd newydd oedd wrth y lliw yn paratoi'r albwm yna, gyda Uderzo yn ei harwen o'r hyd y ffordd. Felly, beth sydd i gyfri am lwyddiant y math yma o lenyddiaeth? Ar y cyfandir, Gwlad Belg yn Ffrainc, mae'r math yma beth yn fawr dros ben. Fe gath y genre straeon striber, fel fi'n ei alw fe, bondesine, gefnogaeth fawr gan Llywodraeth Ffrainc nôl yn y 60au. Fel ffurf o ddatblygu llenyddiaeth Ffrangeg, fel ffurf o gael bobl i ddarllen yn Ffrangeg, a gwrth sefyll yr holl stwff mae'n dod mewn o America hefyd ar y cyfnod. Pobl ifanc felly, ie? Pobl ifanc ar y cyfan, ie. Ac mae'r poblogrwydd wedi parhau oherwydd mae natur straeon Asterix, mae'r cymeriad wedi i osod yng Ngwlad Gael, sef Ffrainc nôl 2000 o flynyddoedd nôl yn ystod oes y Celtiaid. Ac mae'r gyfres jyst wedi datblygu a wedi mynd o nerth i nerth dros y blynyddoedd, gan werthu dros 100 miliwn o gopïau gwmpas y byd, sydd yn nifer rhyfeddol. Felly, rhowch flas i ni o'r anturiaethau, pa fath o destun ydy? Wel, ar y cyfan, mae'r straeon yn dilyn ryw fath o siwrne. Fe wnaeth un llyfr osod y stori yn agos at bentre Asterix yng Ngogledd Gwlad Gael yn Llydaw heddi. Ac fe wnaeth y stori nesaf fynd ag Asterix ar daith i rhywle Pellennig. Ac ar ddiwedd y dydd, y galied bach yn ymladd grym y Rhufeiniaid. Y dyn bach yn erbyn y dyn mawr, Dafydd yn erbyn Goliath mewn ffordd. Dyna beth yw hanfod y straeon. Ac Asterix wrth gwrs a'i dylwth sy'n wastad yn cario'r dydd. Ie. Yeah. Pwy ydy'r criw i gyd te? Mae gyda ni Asterix, mae gyda ni Obelix i ffrind penna sy'n cario meini hyrion ar ei gefenne. Gwyddon i Adix yw'r derwydd sy'n bragu'r ddiod hyd sy'n rhoi nerth rhyfeddol i'r ganiad yma. Yna mae gyda ni Per Ganiedix, y bardd, ac Pwyll Pendefix yw'r pennaeth. Mor archog. Dach chi'n amlwg wedi cael dipyn o hwyl wrth fynd ati dros i'r rhain. Sut ddeithoch chi gysylltiad gyntaf â'r testun? Fe ddes i gysylltiad ag Asterix am y tro cyntaf erioed, nôl dechrau'r 70au. O'n i'n yr ysgol ar y pryd, ac oedd gyda ni ryw gopïau bach gatre o rei Saesneg Du a Gwyn. Ac oedd gen i ddim o tipex, peinto dros y geiriau yn Saesneg a dechrau sgwennu'n Gymraeg. Mae'n gwersi cemeg. Dyna pryd ddechreuais i feddwl am addasu Asterix i'r Gymraeg, ac yr adeg honno, fe nes i baratoi ambell i deip ysgrif, nes i gyflwyno fe i gyhoeddwr Gwas o Drefwen, Roger Bore, dyn rhyfeddol o ran y cynnyrch oedden ni gyhoeddi ar y pryd. Ac yna, fe nath ei dderbyn y llyfrau i'w cyhoeddi. Ac fe wnaethon ni gyhoeddi tua 8 o gyfrolau yn ystod y 70au lan i ddechrau'r 80au.
Ac oeddech chi'n fachgen reit ifanc felly mynd ati i wneud y gwaith addasu, achos nid cyfieithu gair am air oeddech chi, mae'n siŵr, nac i? Na, gyda rhywbeth fel asterix, nid cyfieithu yw'r gwaith. Mae'r stori wedi cael ei sgwennu yn amlwg. Mae'n ystrwythu'r y peth, mae'r lluniau yn arwain y stori hefyd. Ond mae yn fwy o ail sgwennu yn yr iaith darged, sef yn achos i, yn y Gymraeg. Er mwyn dod â jocs mewn, dod â'ch cyfeiriadau diwylliannol mewn, gwneud y peth i ddarllen fel darn o waith naturiol Cymraeg, heb unrhyw gysylltiad i bob pwrpas ar ffrangau gwreiddiol. A dyna yw'r her. Mae'n her wrth geisio meddwl am enwau, achos mae angen i'r enwau y galied orffen efo'r EX yma ar y cyfan. Mae angen i enwau rhufeiniaid orffen gyda US. Sydd ddim yn beth rwydd i wneud pan does yna ddim lot o eirau Cymraeg sydd yn gorffen ag EX o gwbl, na hyd yn oed US. Felly faint o gymeriadau ydych chi wedi creu ta? O, diawch. Sa'n gwybod. Ond mae'r odliadur yn dymen yn handi. Oherwydd dyna'n meibl i pan mae'n gyffo meddwl o menyw, troi at yr odliadur, troi i weld pa seini allan i fod yn newid i X neu US yr enghraifft, a treol dod o hyd i ysbrydoliaeth. Gyda'r cyhoeddiadau diweddara ta, pa gymeriadau sydd yn ymddangos o'r newydd yn yr heini? Wel, mae yna ddau lyfr sy'n newydd i cyhoeddi, Asterix yr Argoel Fawr ac Cyfeithau Newydd Sbon o Asterix y Gladiator. Yn Asterix yr Argoel Fawr, mae'r dewin yma, dyn hysbys, yn troi lan ym mhentre Asterix. A ien o fe'n Ffrangig yw Prolix. Iawn. Ond be dwi'n hoffi wneud yw rhoi personoliaeth Gymreig i lot o'r cymeriadau yma. Ac mae'r ffordd mae'r dyn hysbys yma, y dewin falle, yn trial darbwyllo pentre'r galiad i ddilyn rhyw draddodiadau ffiantus, nath yna atgoffa i o Iolo Morganwg. Ac felly, fe newidiwyd yr enw i ymwreiddiol i, dwi'n mynd gofio beth oedd yn awr, rhywbeth Iolo Morganwg. Ganics. Rhywbeth yna. ond yn y pen draw, o'n i'n meddwl, hang on, mae yna tric bach fan hyn. Mae gyda ni Gerallt Gymro, wrth gwrs, Geraldus Cambrensis yn ei ffurf Ladin, beth am alw hwn yn Iolo Silurensis, sef siluriad yr hen Forganwg yn yr hen oes 2000 o flynyddoedd yn ôl. Ac felly, just creu rhyw gymeriad wedyn oedd yn berthnasol, fod y link yma gyda un o'n cewri diwylliannol mwy diweddar, ni dweud ar. Ac wrth gwrs, gyda hynny, penderfynu, rhaid fi allwn ni fynd â hwn un cam ymhellach a cael Iolo Silurensis i siarad fel rhywun o Forganwg neu Gwent. Hynny yw mewn tafodiaeth y Wenhwyseg. Aha. Sef tafodiaeth, dyn ni'n mynd i chlywed rhyw lawer erbyn hyn. Ganrif yn ôl, oedd gobeithio'n mawr fydda'r Wenhwyseg yn rhyw iaith lenyddol ar gyfer gweddill Cymru. Ond nath hynny ddim digwydd, wrth gwrs, ac fe ges i help gan Adran Gymraeg, y Brifysgol yng Nghaerdydd, jyst i wneud yn siŵr fod y math o Wenhwyseg o'n i'n ei gyflwyno yn gywir, ond hefyd mae angen ystyried, wel, iawn, mae'n iawn i bobl ddarllen y Wenhwyseg, wel, beth yw'n dweud pawb ddim yn mynd i ddeall y Wenhwyseg, felly gorfod ystyried y gynulleidfa a draws Cymru gyfan. Felly mae yna lot o galeti a pethau fel yna wedi dod mewn i'r peth, ond dyn ni ddim wedi newid popeth rhag ofn o bobl eraill ddim yn deall. Gawn ni glywed Iolo'n siarad ta? Mae Iolo fan hyn yn dod nôl at y galiad yn y pentre ac yn gweiddi atyn nhw, ymath â chi yn fytion sy'n gwpath arni, gochelwch rhag yr argol fawr. O, gwych. Digon o sport yma i fod ar ddiwedd y dydd. Ardderchog. Wel, pob hwyl efo'r gwaith yn 2016, ond dyma fanylion y cyfrolau diweddara, Asterix ar Argoel Fawr ac Asterix y Gladiator. Alun Ceri Jones, diolch yn fawr am y sgwrs. Diolch, Nia.